Cathiang ka vun rel lai. Samuel ukhatnak, Samuel ukhatnak a ngan 30 a hme pathum in ka rel lai. Cun David le a mi hna cu khua kha an rak phak tikah mei-inn Mei-inn khangh dih a rak si i an nu le an nupi le le an fapale le an fanule hna cu an rak tlaih dih hna kha an hmuh. Khi tikah David le a sin a ummi hna kha fakpi in ṭahnak thazaang ngeih lo ti an ngeih ti lo tiangin an ṭap. David nupi pahnih Jezreel mi Ahimom le Karmel mi Nabal nupi ro Abigail zong kha an rak tlaih hna. Cun David cu a lungre a thei ngaingai, zeitintiah mi vialte kha an fale hna le an fanu hna kong ah khan a ngaih a chia ngaingai. Cucaah mi nih khan amah kha lung i cheh awkah an ceih lengmang. Sihmanhsehlaw David cu Bawipa Pathian ah Bawipa David cu Bawipa a Pathian ah khan aa hrim ṭhan. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Nihin ah Pathian bia hrawmti dingah sawm kan duhmi hna cu Samuel dal 30 chung i atu nai i ka vun relmi te kha thuntui tein hrawmti dingah sawm kan duhmi hna si. Nihin ah Pathian bia in sawm kan duhmi hna cu tunai i ka vun relmi David a nun lamthluan te kha tui tein vun chimh le sawm kan duhmi hna si. Kan theih bantukin Kan hun lio zongah khan ka vun chim cang i Pathian nih ka minung tiah a thimmi hna cu Israel miphun an si ti cu chim hau lomi si. I Pathian nih ka minung hna, ka miphun hna tiah a thimmi hna cu vawlei cungah miphun tampi lakah ka minung hna, ka miphun hna, ka mi hna tiah a thimmi hna miphun cu Israel miphun an si ti cu zapi kan theihmi a si. Cun Pathian nih a thimmi hna Israel miphun cu Pathian nih a kamhmi hna Egypt ram ah kum 400 sar an tan hnuah Pathian nih Moses hmangin a kamhmi hna cu kamhmi ram Kanaan ram ah cun kan hruai hna lai i cuka ah cun nan um lai i cuka ah cun nan ka thangṭhat lai i cuka ah cun thluachuah kan pek hna lai tiah Bawipa nih a kamh hna. A kamh hna bantuk tein Moses hmangin Bawipa nih lam a hruai hna i Kanaan ram an phan. Kanaan ram an phan tikah Pathian nih a timi hna cu hi Kanaan ram ah hin hihi nan pupa Abraham sinah ka rak kamh cangmi nan pupa hna sinah chuahsannak in ka rak kamh cangmi ram a si caah cu Kanaan ram ah cun nan um lai i cu Kanaan ram ah cun keimah nih kan hruai hna lai, keimah nih kan uk hna lai, kan hruai hna lai, kan uk hna lai i cuka ah cun ka nawl nan ngai lai i cuka ah cun thluachuah kan pek hna lai tiah Pathian nih a thimmi hna Israel mi cungah biakamnak fehternak a tuahmi a si. Cu he bantukin Pathian nih a hruai hna i cuka ram cu kamhmi ram ah an phan. Kamhmi ram an phan tikah Bawipa nih cuka ah cun thlaw a chuah hna. Sihmanhsehlaw Israel pawl nih Pathian nih a timi hna cu keimah nih kan hruai hna lai, keimah nih kan umpi hna lai, keimah nih kan uk hna lai tiah a ti ko nain Israel pawl nih cu kamhmi ram Kanaan ram an phanh tikah an pawngkam ah ummi ram vialte hna kha an zoh tikah siangpahrang an ngeih hna kha an hmuh tikah Israel pawl nih an timi cu kan pawngkam i ram pawl zong uktu siangpahrang an ngeih caah siangpahrang rak kan pe ve tiah Samuel sinah an hal. Pathian nih keimah nih kan uk hna lai, keimah nih ram kan hruai hna lai, keimah nih kan umpi hna lai tiah a ti ko hna nain Israel pawl nih vawlei mit in an zoh caah pawngkam thil an zoh caah an pawngkam i siangpahrang a ngeimi ram kha an hmuh tikah nangmah nih uk kan duh lo i kanmah siangpahrang uktu siangpahrang rak kan pe tiah Samuel sinah an hal. Cu ve bantukin Samuel sinah an hal tikah Samuel a lungre a thei tikah Samuel nih Pathian a chawnh tikah an i hal bantukin pe ko hna tiah a ti i a hnu ah Israel pawl nih vawlei mit i an zoh tikah a kan uk khotu ding a kan hruai khotu ding ah tiah an ti i Saul cu Israel uktu siangpahrang ah an thim ti kha hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi a si. Cu tikah Saul cu Israel pawl nih Saul nih a kan uk ahcun kan ram i him lai, Bawipa nih a kan pekmi ram hi i him lai i kanmah kan minung zong hi i him lai. Zeiruangah tiah cun Saul cu raltuk ah a thiammi a si. Cu lawng si loin fimthiamnak zong a ngeimi a si. Cun a pumrua zong a ṭha aa dawh caah a pumrua zong thazaang zong a ngeih caah hi pa nih a kan uk ahcun kan ram i him lai ti hi Israel pawl nih an i ruahchanmi a si. Cu ve bantukin Pathian nih Samuel nih Saul cu chiti a thuh i a thuh bang a thuh in siangpahrang ah Pathian nih a thim. Siangpahrang a thim cu Israel pawl cu a hruai hna tikah Saul nih Pathian lunglawmhter loin atu nakin ka vun chim lai i Saul nih Pathian lunglawmhter loin amah duh in thil a tuah caah Saul cungah Pathian a lung aa lawm lo ti kha kan hmuhmi a si. Cu tikah a hnu a hnu ahcun Israel hruaitu siangpahrang Israel pawl Pathian minung hna uktu siangpahrang Pathian nih Samuel mang in chiti a thuhmi a si ko nain Saul siangpahrang nih Pathian lung a lawmhter lo caah Pathian duhning in Israel a mi Israel pawl a hruai hna lo tikah Saul cungah Pathian lung a lawm lo i Pathian thlarau nih Saul cu a chuahtak ti kha kan hmuhmi a si. Dawmi le nihin ni hika zawn ah vun chim ka duhmi sorry hika zawn ah vun chim ka duhmi cu minung sinak lei in Saul nih a kan uk ahcun kan ram i him lai, kan ṭhangcho lai, kan pawngkam i ummi ram bantukin kan si lai tiah Israel pawl nih an i ruahchan nain Pathian nih chiti a thuh ko nain siangpahrang Saul siangpahrang nih Pathian duhning in um lo tikah Pathian duhning in ni le caan a hman lo tikah Pathian lung a lawmhter lo tikah cun a cungah Pathian a lung a lawm lo i Pathian thlarau nih Saul cu a chuahtak ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah nihin ni ah dawmi unau hna kan innchungkhar ah kan Khrihfabu ah kan community ah siseh hruaitu a simi nih Pathian lung a lawmhter lo hi zeitluk in dah ṭih a nun ti kha hika zawn ah hin vun chim ka duhmi si. Khrihfabu kan dihlak nih Bawipa lunglawmhter lo, Bawipa a duhning hngal lo, mah duh paoh in khuasak, mah duh paoh in tlonlen ahhin Pathian a lung a lawm bal lo ti hi nihin ah hin hika hin vun chim ka duhmi si. Saul cu minung sinak le in pumrua a ṭha ko nain fimthiamnak a ngei ko nain Pathian a lung a lawmhter lo tikah cun Pathian nih a chuahtak ko. Cu ve bantukin dawmi no hna, nihin ah Pathian lunglawmhter hi zeitluk in dah a biapi timi hi na nunnak ah hin na fiang ve maw? Pathian duhnak tuah le Pathian duhnak zulh le Pathian ṭihzah bu tein minung hna miphun hna hruai le Khrihfabu hruai hi zeitluk in dah a biapi timi hi nihin ah nu le pa nan sinah hin vun chim ka duhmi si. Cu tikah Saul cu Pathian lung a lawmhter lo tikah cun Pathian thlarau nih a chuahtak ti kha ka hmuhmi si. Cu tikah Saul sinin Pathian thlarau a chuah tikah Pathian nih Saul kha a thlarau a kaltak tikah Samuel a chawnh i Samuel a chawnh tikah hi Israel pawl nih an thimmi Saul nih ka duh ning in a nun lo caah amah aiawh ah minung pakhat ka thim cang. Israel mi hna hruaitu, ka minung hna hruaitu caah minung pakhat ka thim cang caah cucu va kal law chiti va thuh tiah Pathian nih Samuel kha a fial tikah Samuel nih Bawipa hi thil tuah hi Saul siangpahrang na ka theihser awk ka thah lai lo maw tiah a ti tikah Pathian nih keimah nih kan umpi lai hi Saul siangpahrang a tuahsernak hi ka duh ti lo caah va kal law keimah nih lam kan hruai le kan umpi lai tiah a ti i Jesse sinah a thlah. Jesse sinah a thlah i Jesse fapa hna chungin Israel hruaitu cu ka thim cang tiah a ti. Cu tikah Saul cu a va kal i Jesse sinah a va phak tikah atu in a ka vun chim lai. Jesse sinah a va phan tikah pakhat hnu pakhat in Jesse nih a fapa hna cu a vun chuahpi hna. Cu tikah Pathian sinah Samuel i thla a cam tikah pakhat hnu pakhat in Bawipa sinah a hal tikah a si lo, a si lo tiah a ti. A hnu ah Saul, Samuel nih Jesse cu fapa na ngei ti lo maw tiah a hal tikah pakhat te um rih sinate amah cu tuu cawngtu a si i kan innchungkhar lakah ka fapa hna lakah a pum a hme bik zeihmah a ti kho lo bik a si caah ka rak chuahpi lonak a si tiah a ti i va auh tuah tiah a ti tikah cu pa cu David te cu a vun chuahpi tikah Bawipa nih khikhi Israel mi hna caah ka thimmi siangpahrang si ding cu a si caah khi pa khi ka thimmi cu a si khikhi chiti thuh law tiah a ti i Samuel nih a thuh ti kha kan hmuhmi a si. Saul siangpahrang cung i ummi thlarau kha cu David fapa sorry cu David cungah cun cu Pathian thlarau cu aa fuh i cuka ah cun Pathian nih a umpi ti kha kan hmuhmi a si. Hi ka zawn dawmi unau hna thazaang pek kan duhmi hna cu David Pathian nih David a thim i a thimnak cu Pathian nih David Israel miphun hruaitu dingah a thim i a thimnak cu a pumrua in si loin a mui le sam zong in si loin a chuahkehnak a hram zong in si loin Pathian nih a zohmi cu David a thinlung put a si. David a nunnak, David a thinlung put, David nih zeitluk in dah Pathian a bochan, David nih zeitluk in dah Pathian lung a lawmhter ti kha a thinlung kha Bawipa nih a zoh ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah cu dawmi unau hna nihin ni ah kan nunnak, kan Khrihfa kan nunnak kan lamthluan ah hin kan Khrihfa nunnak kan lamthluan kan kan hlan lakah hin Bawipa lunglawmhter in ni le can rel, Bawipa lunglawmhter in Bawipa a duhnak tuah in Bawipa zoh bu in nun hi Pathian nih a duhmi a si timi hi kan philh lo ding ah hin biapi ngaingaimi a si ti kha hika zawn ah vun chim ka duhmi a si. David Pathian nih David a thimnak cu a pumrua in si loin a mui le sam zong si loin a chaw le vang zong si loin a chuahkehnak a hram zong si loin David Pathian nih David a thimnak cu a thinlung put ah Bawipa a ṭihzah caah a si. A thinlung put ah Bawipa lung a lawmhter caah a si. Cucaah dawmi unau nih na chim ka duhmi cu hika ah kan Khrihfabu kan kan hlan lakah tukum kum thong le kum khat chung kum 20 le kum khat chung kan lamthluan ah hin kan Khrihfabu minung cuzat kan si a biapi lo. Kan Khrihfabu minung a thong kan si kan a biapi lo. Rianṭuanmi cuzat kan si a biapi lo. A biapimi cu cucu Khrihfabu nih Pathian a lung a lawmhtermi Khrihfabu kan si maw a biapi deuhmi a si. Nihi ah pa cuzat kan si, nu kan cuzat kan si, minung cuzat kan si a biapi lo. Kan Khrihfabu sinak ah kan lamthluan ah a biapimi cu Senthang Khrihfabu nih Bawipa lung a lawmhter maw ti hi a biapi deuhmi a si. Senthang Khrihfabu fanu fapa hna nih Bawipa lung an lawmhter maw, Bawipa duhning in an nung maw, Bawipa thlarau he an i pehtlaih maw timi hi a biapi deuhmi a si ti hi nihin ni ah hin thazaang pek chim ka duhmi a si. Cucaah David cungah Pathian thlarau a fuhnak cu a leng le muisam le a thiti khawhnak si loin Bawipa duhning a nun caah a si. Cucaah tukum kum thong le kum 20 le kum khat chung kar kan hlan lakah thluachuah lam cungah kan nunnak ah hi ni le chan chungah Pathian thluachuah kan co khawhnak ding caah cun a minung lenglei hmuhnak kha biapi lo. Lenglei nih hmuh khawh lomi chunglei thlarau nunnak ah Bawipa he aa pehtlaihmi Khrihfabu Senthang fanu fapa kan si maw ti kha a pet a biapi deuhmi thi a si ti kha hika zawn ah hin vun chim kan ka duhmi a si. Cucaah Pathian nih Israel mi hna cu a kamhmi hna cu cu thluachuahnak ram ah cun thluachuah kan pek hna lai tiah a ti tikah hin a vawleipi kha thluachuahnak ram si loin Pathian duhning in nunnak ah Pathian a bia ning in khuasanak ah Pathian a duhning in ni le caan relnak ah dakaw thluachuahnak kha um kha ti kha biakam hlun ah fiang tein ka hmuhmi a si. E pakhat te ka vun chim ta lai i Pathian nih Kanaan ram nan lut lai cuka ah cun thluachuah kan pek hna lai cuka ah cun kan umpi hna lai cuka cu keimah nih lam kan hrui hna lai tiah a ti hna tikah khan a Kanaan rampi kha thluachuahnak ram kha a si lo. Isaac in Abraham a vawlei kha thluachuahnak kha si lo. Pathian cu Pathian a kamhmi hna Kanaan ram an phanh tikah ka duh ning in an um ahcun cu thluachuah cu hmun ahcun Kanaan ram ahcun ka duh ning khua nan sak ahcun ka duh ning in ni le tan nan hman ahcun ka nawlbia hi ka nawlbia hi nan zulh ahcun thluachuahnak kan pek hna lai tiah Joshua sinah a kamhmi kha a si. Cu Kanaan ram i Pathian thluachuah an conak cu a vawlei caah a vawlei ruangah khan si loin Pathian duhning in a nun caah khan a si. Joshua le Israel pawl nih Pathian ṭihzah bu te le Pathian a bia ning tein Pathian nih Joshua sinah bia a kamhmi ning tein Joshua nih a zulh i Joshua nih Pathian nawl a ngaihnak thawngin Kanaan ram ah Israel pawl nih van thluachuah, vawlei thluachuah an co ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah dawtmi unau nih na chimh ka duhmi cu nihin ni ah kan caan kan hmannak ah thluachuah kan timi hi minung kan kan pum ah um lo, thluachuah kan timi hi kan pum mi hme mi ngan kan sinak ah um lo, kan khua kan ram ah um lo. Thluachuah kan timi hi a bia ngaihnak ah, a nawl zulhnak ah, Pathian a kan kamhmi ningin nunnak ah, Pathian a duhnak tuahnak ah, Pathian thluachuah, Pathian a lunglawmhternak ah hin thluachuah timi hi um ti kha nihin ah hin fakpi in thazaang pai kan duhmi hna si. Kan hnu lio zongah ka chim cang. Kum thong hi kum 20 le kum khat hi thluachuah ram thluachuah kum siseh law nihin ah kan rum dih lai. Thluachuah kan co dih lai. A kum cungah thluachuahnak um lo, a ni le a thla cungah thluachuahnak um lo, a caan zongah thluachuahnak um lo, khoika ah thluachuahnak a um? Bawipa lunglawmhternak ah thluachuahnak a um. Bawipa a duh ning in nunnak ah Bawipa nih cucu tuah u, ka um u, ka nawlbia zul u tiah a kan timi Pathian duh ning in ni le caan hmannak ah thluachuahnak a um ti kha hika zawn he vun chim ka duhmi a si. Fiang tein kan theih khawhnak ding caah ka vun peh ṭhan lai i ni ni a vawlei cungah atu nai kan chim bantukin kan ram a buai cu chim a hau lomi a si. Facebook ah tu le tu kan hmuhmi a si. Vawlei cungah ram a ṭhangcho bikmi timi cu a hme bik nain a ṭhangcho bikmi timi cu Singapore ram hi si. Singapore ram cu vawleicung ram hra lakah a ṭhangchomi development ah aa telmi si. Vawleicung ram 200 le ram 30 ah Singapore ram hi a ṭhangchomi top 10 ah aa telmi ram a si. Cucu Singapore ram cu kan pawng kam te a um ko caah kan theihmi a si. Cu Singapore ram ah Singapore ram cu vawleicung ah zeirung ah dah a ṭhangcho bikmi top 10 ah a tel khawh tiah an ti tikah a vawlei kha si loin Singapore ram cung i a ummi ah thil ah khan si loin cucu hruaitu hna thawng a si ti kha a hmuhmi a si. Va tuak u law Singapore ram hi zeitluk in dah a ram a chiat cu June pakhat te ah a ummi a si. June pakhat te a ummi a si tikah Singapore ram nih hin a zeihmanh a chuahpi um lo. Natural resource timi kha pakhat a chuah a chuakmi um lo. Malaysia ram ah hin ti a cawk i an rak chimh tawnmi cu Malaysia ram ah ti a cawk i Singapore nih a cawk i Singapore ah a ser i a cawknak Malaysia ram ah hin tam deuh in a zuar ṭhan ti tiah an rak chimh tawn. Cucu nihin ah kan theihmi a si. I sin cu, cu tluk in ram chia a simi a vawlei a ṭha lomi cun te ah a um komi nihin ah top 10 ah a tel khawhnak cu a vawlei natural resource a ngeih ruangah si loin cu Singapore uktu hna Singapore uktu hna nih an ram kha an zohkhenh thiam caah an ram ṭhanchonak caah rian an ṭuan caah khan an constitution a ṭhat caah khan a si ti kha kan hmuhmi a si. Vawlei cungah ram ṭha vawlei a ṭha bik nain vawlei nihin ah sifak bik tiah an timi cu Kawlram hi a si. Vawlei natural resource in kan tuak ahcun Kawlram hi a ṭha takmi a si. Vawlei cungah Patamia timi hi vawlei cungah tampi ram ah a chuak i Patamia timi khi kan theih ciomi kha si. Khikhi vawlei cung i a ṭha bikmi Patamia a ṭha bikmi tiah an timi hi Kawlram i a chuak ti si. Cu tluk in Kawlram i a chuakmi thil hi a ṭha. Tahchunhnak ah thing hna hi ti bantuk Ciausing hna a dangdang si le ngun he da um rih ko seh. Vawlei cungah a ṭha bik tiah an timi petremia hmanh hi Kawlram i a chuak ti si. Kawlram i a chuakmi paṭamia hi a ṭhami top 3 ah a tel tiah an timi si. Kei chim duhnak cu Dunthuai PC natural resource ling kan tuk ahcun vawlei cungah hin hin Kawlram hi a chuak dih. Thing si le a chuak, sui le ngun si le a chuak, cun ei awk din awk ti le tampi a chuak. Asinain cu tluk in natural resource in cu tampi a chuak ko nain nihin ni ah zeirung ah dah vawlei cungah misifak bik ah kan cang tiah kan ti ahcun a vawlei cu a ṭha ko nain Zeiruang ah dah mi sifak sifak bik ram ah kan tla ti ahcun kan i ṭhithruainak constitution le a kan uktu hna minung an ṭhat lo caah a si. Cucaah cun nihin ah zeiruang ah dah Kawlram, Kawlram si a fah kan ti si ahcun a vawlei kha si loin kan i ṭhithruainak a kan uktu hna minung le kan constitution kan law pawl kha a ṭhat lo ruangah khan nihin ah sifak bik ah kan tlaknak a si. Cu ve bantuk in nihin ah mirum, mi lianngan, mi, mi, mi ṭhangcho, mirum le mifim thiam tiah kan tahmi hna hi a vawlei kha si loin a vawlei cung i a ummi i ṭhithruainak le constitution le a kan uktu cungah khan a muṭi ti kha langhter ka duhmi si. Cu ve bantuk in Pathian nih a kamhmi hna Kanaan ram zong kha thluachuahnak ram cu thluachuah kan pek hna tiah a timi kha a Kanaan rampi kha thluachuahnak si loin cuka i Pathian a duhnak zulh le Pathian a nawlh ngainak ah khan thluachuahnak a um ti kha hika zawn hin vun langhter ka duhmi si. Cu tikah David Israel hruaitu dingah Pathian nih David a vun thim tikah Saul nih David cungah Pathian thlarau a um cang ti kha a theih tikah Saul nih David kha thah a timh i thah a duh ti kha kan hmuh mi a si. Cu tikah thah a duh tikah a phunphun in khan David kha ramlak ah a dui. Ramlak ah a dui tikah lungpi kaw chungah David nih thah khawhnak a ngei. Sihmanhsehlaw David nih a thah lo. Atu ka vun chim lai. Cu an hnu ah an zan an hngilh lio zongah David nih thah khawhnak a ngei. Natein kha a thah duh lo. Zeruangah ti ahcun Pathian David nih Saul hi Pathian chiti thuhmi a si, Pathian thimmi a si tiah a hngalh tikah David nih a kut in a tong duh lo. A donghnak ah David nih a timi cu zeiti tiah cun hi ning tein Pathian nih Israel ram ah hin ka um ahcun Saul nih hin keimah hi a ka that ko lai. Thah ding ah hin a ka dawi lengmang lai i ni khat caan khat ahcun ka thi ko lai. Sot kut Saul siangpahrang nih hin a ka thah ko lai. Cucaah cun kan ram ah um awk ka ṭhat lo caah Palestine miphun hna sinah hin kal ning law cuka cu um ning law a ṭha deuh hnga tiah David nih a ti i Palestine mi hna sinah ram ah cun a kal. Cuka cu um tikah Akhis timi siangpahrang kut chungah David cu a phan. Cuka i um tikah a bawipa David nih a bawipa hmaiah zumh awk tlak tein a um tikah a bawipa zong nih a zumh. Cu tikah a hnu ah kum khat leng um hnu ah a bawipa nih David a nun David a thi tuahmi le David a lungput kha a hmuh tikah cu David nih a hruaimi hna Israel ralkap pawl minung 600 le an nupi fale hna kha a nunnak kha a zoh tikah a bawipa lung a lawm tuk i a hnu ah Palestine mi hna nih raldo ding ah an kalnak ah hi David hi a hrui ve. A hrui ve tikah a bawipa nih cu Palestine ralkap pawl nih David a tel ve kha an hmuh tikah Ralkap pawl nih an bawipa sinah an timi cu hi anmah miphun hna do dingah kan kal lio ah hi David nau vemi hi ralram kan phanh tikah kanmah pe a kan thattu pe a si lai cu zeiruangah na auh tiah an ti. Sihmanhsehlaw a donghnak ah David cu a bawipa nih si ahcun Palestine ralkap pawl nih an i duh lo caah va kir ṭhan ko law tiah a ti i cuka in cun raltuknak hmun in an kalnak in cun David le a mi hna cu an sin ah an umnak ah khan an kir ṭhan. Cu tikah an kir ṭhan tikah an hnu ah cu an kal lio i tikah an kal lio ah David le Israel pawl minung 600 hna ralkap hna an nupi le an fale vialte kha an tlaih dih hna. An rak tlaih dih hna tikah David te an kir tikah cun an nupi te zong an um ti lo, an fale zong an um ti lo, an rak tlaih dih hna i an inn le an lo vialte cu mei in an rak khangh dih hna. Cu tikah an ngaihchia tuk i ralkap pawl le David cu an lung a fah tuk i an ngaihchia tuk i hi Baibal nih a timi cu an ngaih a chiat tuk caah an ṭap an hram i an hnu ahcun ṭahnak thazaang tiang hmanh ngeih lo tiang in an ṭap tiah a ti. Pathian nih thimmi David a si ko nain Pathian nih umpimi a si ko nain halnak a vun ton tikah cun ṭahnak ngeih lo tiangin thazaang ṭahnak thazaang ngeih lo tiangin an ṭap ai hram a hram tiah kan hmuhmi a si. Cu tikah David nih a donghnak ah a vun tuah tik a vun tuahmi cu cu bantukin ṭahnak ngeih lo tiangin an um lio caan ah hawile pawl zong an timi cu nangmah David nangmah ruangah kan nupi le kan fale hna hi ral nih an tlaih dih hna, nangmah nih hitihin na tuahmi a si tiah an ti i lung in a mi hna zong nih David kha lung in cheh in an timh. Cu lung in cheh in an timh i lungdongh hnabei dok in David um lio caan ah David cu cu tiin thi a ton tikah David siangpahrang David cu Bawipa ah khan aa hrim ṭhan ne tiah a ti. A minung sin i harsatnak a phunphun zomtlaihnak le harsatnak le harnak phunphun i a ton tikah David nih a tuahmi cu Bawipa ah khan aa hrim ṭhan ne tiah a ti. Cucaah dawmi unau nih hika zawn ah vun chim ka duhmi cu minung kan si bantukin kan nunnak kan lamthluan ah hin minung kan si bantukin kan khuasaknak ah kan pawngkam ah kan rianṭuannak ah kan orh le kan kehlei ah harnak a phunphun nih a kan den tikah hin nang le kei zong nih David nih harnak a ton tikah Bawipa a biakmi a Pathian ah khan a hrim ṭhan ne tiah a ti bantukin nihin kan pawngkam ah kan nunnak kan lamthluan ah hin harnak nih a kan dennak ah zawtfahnak nih a kan dennak ah ningzah mualphonak le ngaihchiat nih a kan den caan ah hin Bawipa ah hin i hrem i hrim ṭhan ko hna u sih ti hi sawm kan duhmi hna a si. Nang le kei nih kan i lawmnak cu Bawipa lawng ah a si. Kan ti khawhnak Bawipa lawng ah a si. Nihin ni ah coronavirus ruangah nihin ah thla hnih chung rian kan ṭun lo cu kan theihmi a si. Nihin ah MCO a si, zei can tiang dah MCO a si rih lai kan hngal kho lo. Ei awk din awk kan ngei lo. Khatalei ah Malaysia ah zeitin dah khua kan sok lai kan hngal kho lo. Kan Kawlram kong zoh tikah nihin ah kan Kawlram a buai. Minung sinak lei in cun lam a pit dih. Kir awk le kan ṭha fawn lo. Rianṭuan awk le kan ngei fawn lo, rianṭuan a ngah fawn lo. Ti le rawl lo in minung nih kan nung kho fawn lo. Ti le rawl ei kan hau. Hmailei kan khuasaknak tuak kan hau. Cu ve bat cu lio caan ah kan pawngkam in harnak a phunphun a kan den i orhlei in harsatnak nih a kan den, kehlei in zawtfahnak nih a kan den, hmailei ah lungretheihnak, hnulei ah inntualnak in kan pawngkam in harnak a phunphun nih a kan den lio ah hin Bawipa ah hin i hram i hrim ṭhan hna u sih. Bawipa hi zoh hna u sih ti hi hika zawn ah sawm kan duhmi hna a si. David cu cu bantukin a pawngkam nan a nupi le le an tlaih dih hna i pawngkam nih a phunphun in an den lio caan ah David cu Bawipa ah khan a hrim ṭhan ne tiah a ti. Cu ve bantukin nang le kei zong nih hin ah kan pawngkam i harsatnak a phunphun a kan den caan ah hin Bawipa ah hin i hrim i hrim ṭhan ko hna u sih ti hi sawm kan duhmi hna a si. Cu tikah David nih a donghnak ah tlangbawi angki kha aa i Bawipa kha a fuh i Bawipa kha a panh i Bawipa sinah thla a cam ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah dawmi unau hna nihin ni ah kan pawngkam ah harsatnak a phunphun nih a kan den lio ah hin Bawipa hi i hrim ṭhan hna u sih law Bawipa thlacam bu te le Bawipa mi hmai zoh bu te le Bawipa kan sin in a kan theih ko, nin kan dirhmun a kan theitu Bawipa nangmah na si tiah khumhbir in Bawipa sinah hin hal ko hna u sih. Bawipa hin thazaang in la ko hna u sih. Bawipa lawng ah hin kan nunnak a him. Bawipa sin lawng ah hin hnangamnak um. Bawipa sin lawng ah hin lawmhnak tling um ko. Bawipa ah hin i hrim ṭhan hna a si ti kha nihin ah thazaang pek le sawm kan duhmi hna a si. Kan chim kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thlawr kan chuahpiak ko seh.